Halo, assalamualaikum. Apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil Nissan X-Trail bekas murah dengan harga terendah 35 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 6 Nissan X-Trail bekas murah dengan harga terendah 35 juta rupiah. Satu Nissan X-Trail 2.5 ST tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Kota Selatan Kabupaten Badung, dan harga yang ditawarkan 35 juta rupiah. Dua Nissan X-Trail 2.0 T31 tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Pondok Gede Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 46 juta rupiah. Tiga Nissan X-Trail tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Magelang Tengah Kota Magelang, dan harga yang ditawarkan 72 juta rupiah.
4. Nissan X-Trail 2.5 ST tahun 2007 dengan transmisi otomatis, lokasi Regol Kota Bandung, dan harga yang ditawarkan 88 juta rupiah. Nissan X-Trail 2.5 XT tahun 2008 dengan transmisi otomatis, lokasi Duren Sawit, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 95 juta rupiah. Nissan X-Trail 2.5 XT tahun 2013 dengan transmisi otomatis, lokasi Kenjeran, Kota Surabaya, dan harga yang ditawarkan 117 juta rupiah.